الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Wa Allahu Taala tigana, nan calli xe fari sennen kamma, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kanunko da sabunu, a do hoho ga toka killen ŋa, na daga wara mal qiyaman kota ŋa, wa Allahu tabaraka taala ɲagana. Alla ga no kaw kungo musuri killun ŋa. O ga no ra killu masala ŋa biri walla ɲagana. Alla ga no ne, o ne nen cabatini ta koni moxo siren ŋa. O ga na kebe ga koni walla ɲagana, Alla ga nda a fame nda golle nondi, wara ga do silaminun da. Lenki wala halaka ni kebe o moxo tiya إطالة العمر بالأعمال المباحة. Ken ga ni na wulla ga na gilondi ti awa golli dagandinton xa xay. Hinu be na Alla ga di dagandi, xa mi ɲan kamma wajibeya, a mi ɲa sunnay. A da daganda, a da daganda ngana ta nan tanda ke dabari. Yo, seren na sagi ga di nu wungi lo ni tugun gollu xay. Yo, wala halaka kebe ga hama dangini. O sa haka ma o ti o ga do wungi lo be yi. Yo, o na do a sere be ga na ni Allahu tabaraka taala ga da barka da a kama ŋundi. Bon, a ga da 30 sina bera. Yo, xa ŋa ɲini sere be ga da hari 1000 cinen bera. A ga kata golli sere be kitana na ke lido Alla naxa. Yo, sere be ga da hari 1000 cinen bera, a ra ma katina golle me dabari. Ou bien haro ga ma ken ko, o na ti, awa, a ga da golli sere be dabari, a ra 1000 cinen ŋu. A ra 1000 ŋu, a ra ken me golli sere laga na dabari. Yo, a kota o siya kamma kundu ɲe. Yo, komi a ra ga ɲaana xadi, seren xa ga an ŋuɲi me na daga na ngilo. Bon, golli seren xa daga na ngilo, ko i su ga kawo me Alla fari ma di sina ga ti, خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Soron co seren ni ya, e ba sere be wunga gilo, a gollu xa ga daga na siro. Yo, e hilli sura wa kitine kome, kome gonu dangani. Alla na wulle ga na gilondi. E ba a golli seren xa da sage nan gabo. Komi an ga kome gonu xa kitana xadi. Ba an ga ini a wunde ho, ewa, a golli siren xa sage nan di ho. Walla ɲagana Alla ga no kisi ken ŋa. Komi Alla ga kontere ɲini karatane, xa da na sere go ɲinu ŋa ni. Awa, a wulla ga, ewa, na ngilo, xa golli siren ma gabo. Yo, kundu ɲani, sere be wunga gilo, a golli siren ga gabo. Sere be wunga gilo, a golli siren ga loxo. Sere be wunga deho, a golli siren ga gilo. Sere be wunga deho, a golli siren ga saga na daga nan deho. Donc, diga be ga manan ni kiyai. Yo, silami ŋa na ɲa ŋa nan du korosi bire ke noxondi. Awa, ken bire ŋa karu ku ili su ga di, an ga nan du korosi. Awa, an ta perdini. An ŋunga gilo, an ga nan du korosa noxondi, ho sire ŋa gabono. A ɲaana xeeri xoore ɲa yi. An ŋunga i me ga na deho, an ga nan du korosa noxondi. Ewa, a ga wa ɲaana xeeri xoore ŋa nangani. Yo, ke ɲa ni silami nta gaba, ewa, an nan du taswifu. Taswifu ni kan xa ga yi, ewa, an na lenki golle ŋa ra tuxu mane. An ga xaba kebe ɲaana riga an da ti sigi na bara waga. Ya an bay toxo kundu ɲa ke ta, an ba toxo kundu ɲa ke ta, ma kalle ŋa ri ni siga ŋa kota, me a na ɲa ken xa nta sarana ŋa. A warini na ɲa moxo ma soro, an ma pera kane. Yo, ke ɲa ni silami nan xawa bire ke noxondi waxati su an nan du a korosi. An nan du a korosi. Yo, ken goto ga giri sene ku binu kamma, ken ni ya gollu be no Allahu tabaraka taala ga ra i wajibini silamin kamma, a na honi gonu ya sunna ŋa. Yo, seren nan profiter ku ŋa, eba i barajunga gabono waxatunu benu di, a da i barajunga raga na nan gabo dingiranu benu yi. Yo, o ken gota masala ken ɲi ke ɲa kamma, o da honna wutu sallen xibare ne xa ke ga na ga he, sallen bane heti, a gabe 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 ɲeni. Awa, hijunga xati ŋa di, ewa, umra ŋa xati ŋa di, awa, sunxaso ŋa xati ŋa di, sere laga sumu benu dabarini har sunxaso ga heti. Bo kusuro wa kume laga na, na baraji laga na gabondi. Sere be ga na haqilen toxo wulla hancallen di. Awa, sere be ga na haqilen toxo na jihadun dabari. Awa, sere be ga na haqilen toxo na daga xarandingiranu, na daga taxuno. Kusu sunu gollu ay i ga mundi silamaxu noxondi. Silame be ga na ɲa ŋa na haqilen toxo kudi ga gabono. Xa koto ga da misale ɲa xadi. Sere be ga na ɲa ŋa daga na salli Alkaba misire ɲa di. Sere be ga daga na salli Alla fare misire ɲa di. Sere be ga daga na salli Baitul Maqdis ya di. A do sere be ga na Quba me misiren kita. Kusu fasangun ta xulli. Alkaba misire an ga na raka bane salli ta gemme 100000 baraje. Duna misiri ku kutundi. Fare misire ɲa ga na yi, an ga na raka bana sallino, a gemme 1000 baraje yi, duna misiri ku kutundi. Baitul Maqdis ga na, an ga na raka bana salla, a gemme 500. Quba misiren pay Madina noxoni, tangana daga arakanu hilli sallino, tana ko an ga daga al umra ɲa dabari. Wa ken bire ŋa, salama ra ko nanti silami nan xaba nan profiter kusura mbire noxona lagana na buren kinanga. An da ku dingore ni sagata. An ga na batiyu ndantanto kitana kuɲa ku misiru xoro noxondi. A koto giri misalen kinna xay. Sere be ga na ɲa ŋa na arakanu hilli ya salli Alkaba misirendi. 500000. A sere be ga na 100 araka kitana ken sallune, ken ɲa no manime. Ken xali, ken ga be ɲani. Yo kundu ɲani silamini haqilun toxo kusu ko mantondi. Yo xalen ke xalle ke ga ni kebe. Ken ya golle yani. Alla ma ko nan tan na ɲa ya baraje kinnanga. Alla ma ko nan ti kine Alla mbate tan na ɲa kine ya. Yo ga kome ɲi me korosinde. A da ŋanniye sire. A xusa daga hari kun gollu benu gan xaba na ɲa titi ladan do hadamaren birenga. A xusa nta daga ɲa sababu wa. Kun xusa ɲa maxa Alla mbateyenga. Yo lenki xalle ke hakiya kamma. Soro yogonu du korosinden daga kiɲe. Hari kebe giro Alla naxa. Ken bane hetire. A go soro yogonu korosinden daga kiɲe, ken ni na bire ke mumancu ka humante na susu ɲa Alla mbateyenga. A bire ke mumancu ka humante na su ɲa Alla mbateyenga. Ken ɲa gari, Allahu tabaraka taala fare sallallahu alaihi wasallam ga na xisan gura Qur'ana noxondi. A ga ti, "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." Wa nan tanke nanti i salli wo, i xursundu wo, i bire ke wo, i kalle ko, ta suna Allahu tabaraka taala dangani. Alla faren ga bate susu ɲana, ken ga ɲa salli ya kita, ga ɲa xursinde kita ba. Hatta bire ke me mumancu. A ti bire ke me mumancu, i kalle ka susu na Allahu tabaraka taala dangani. Bon, Alla faren payatun paxaɲu kunnuye. A bire moxon paxaɲu kunnuye. Yo kene Ibn Rajab rahimahullahu taala kene kenya ko, a ti, "ومتى نوى المؤمن بتناول شهواته المباحة التقوي على طاعة الله كانت شهواته له طاعة يثاب عليها، كما قال معاذ بن جبل رضي الله عنه: إني لأحتسب نومتي كما أحتسب قومتي." Al-Hafiz Ibn Rajab rahimahullahu taala, ken da ken ɲa ko nanti waxati be komen ga na ɲi, a ga na i yonkin xanunta finu, ku ɲaŋe, a ga ra ku ŋanniye ŋutu nanti i na du sembendi ti ku yonki xanunta hinu ku ɲaŋe ŋa, i na du sembendi ti ku ŋa Alla batiye ɲa kamma. Ti ken bire ŋa ho gere ga ɲa a yonkin xanunta finu ɲa yi, i su wa ɲaana daga na Alla batiye ŋa, a wa barajina kamma. Yo ken na ko saraga Muaz bin Jabal radiyallahu anhu, Alla farin sahaba goni ke, nanti ken ti, awa, i ke wa i xen koyo, kun baraji muriyen korose wa ke ɲaana Allahu tabaraka taala noxun ŋa, komi i ga wurdun ci ku benu ɲaana Allahu tabaraka taala da batiyen ŋa. I ga kun barajiyen korosiyen jikki Allahu tabaraka taala noxun ŋa moxo mere. Awa ta hari i ga xen ko benu dabarini, i na su ɲaana kunnuye. Yo kunu ya silaminu. Digame ke ga kebe kamma, ken ni ya nanti seren na ɲige, seren na mini, seren na yirame londi. Awa seren ni ya xella gana kapalle maxu, seren na daga entraînement. Bo ke ta haro gama hoho koni. Hoho koni ke nga daga ɲa ta nanti Alla da ke ken daga ni silamin da, i ga na ti da an da hoho ta daga ndangani, ken ŋore mana ta ɲange ti junubun tanda. Wala, yo ga ɲangen xa ga, baraji ga nta nangani. Bena anta baraji kitadi, anta junubu xa kitangana dabari. Yo ga ko na munde i na ke dabari na ɲa Alla mbate nga digame bay ke a kamma. Na ɲige. Ti Alla de ga ndaga ndo dangane ga me bar Alla mbate heti, parce que an ga na ɲa nan tanga baraji kitana kembe ti. Bo Alla kute ga ga ita nan tanga yige tanga junubu kitana. Me ga silami be ga munda na ti korosi ta ken na mundi i ni yige ke me ɲa Alla mbate. I ga minne ke be ɲane ke ɲa Alla mbate. I ga yaxen kapalle ma xuruna ke ɲa Alla mbate. I ga yira londe ke be ɲana ke ɲa Alla mbate. I ga ra entraînement be dabari i na ke ɲa ɲana Alla mbate. Digame kay ke a kamma. A ga kebe ga silami maxa ta ken ni ŋanne ɲa yi. Hadamaren me Alla ga ra hoho daga ni silami na ti ken ŋa, ken sigira sironte ŋa hadamaren me ŋa Alla mbatendi. Aha, duna yi mi me Alla ga fofo kini hadamaren me ŋa, a su kini mana na ŋa ti nan duwa sembendi, nan duwa dema, pour an ga du haju ga bane katana ke ɲa dabari. A misalen bay sata ko sere ŋa na daga soxo gunnendi. Warna ga misalen ŋutu na kina gay. An ga daga soxo gunnendi. An do jin daga. An do yiganden daga. An ga na ke gunne ke, an ga yigana, an ga minni. Yaxa yala an daga gunne ke di ti yiga ba. An daga gunne ke di ti ta daga mini ya ba. An ma daga gunne ke di tan daga yiga, an ma daga gunne tan daga mini. An daga tan nan coxowa. Gila an ga daga suwa, an daga tan nan suwa. Gila an ga daga xisando ga nuguro jike daga. An ga na yige na mini nan fogu. An daga tan na xise ke ɲa sembe ŋa ndi. An daga tan na suwa ŋa ke ɲa sembe ŋa ndi. An na ke tanna soxe ke ɲa sembe ŋa ndi. Donc, ken biren ŋa, est-ce que an do an ga soke be kitana, yala yigande ke do ji ke taxa kitana, ba i taxa nta, i taxa ŋa kitana di. Donc, ke ta Allahu tabaraka taala baten noxu ga na ɲi, sere be ga na ɲi ta, a jaxa na ke yigande yiga, ke ni n cembendi na jaxa nan katina Alla batu. Na ke ji mini, jaxa ke ni n cembendi na nan katina Alla batu. Jaxa na ke rame xaraga na yetu yiran ciren pay, ya xullen paramparen pay, basa ɲani ya haramparen pay. Jaxa na ke xarondiniya, puro soron na ŋari ŋa i na tu nanti nema jaxa Allahu tabaraka taala da nema yogo ɲangi nangani. N xara nda ken nema batte laga na koyi Alla yi. Soron na ŋari ŋa i na tu nanti jaxa Alla da nema ɲangi nangani. An ga garaja tike yi. Kusu ka humante ɲa hille na ɲa baraje. An ga na ɲa xelle ga na kapale maxu. Alla da ke a ɲin palalen ŋa. Sigindi ɲa ke kere ga na karini baka wandi yugundi. Sigindi ɲimme karini baka wandi yaxarundi. Ŋani ndaga men bugudu, ŋani ɲa ke ndaga men bagay. Ɲa ke na kari baka wandi yugundi. Nge yugo yimme mena kari baka wandi yaxarundi. Yaxe ke kapale maxun paxa ɲan ke na ɲa ken curangene baraje. Bon, o na hindu ku sexence kundu a genu. O na hindu ku sexence kundu. Ke ɲeni silami ŋa na ɲanga fofo dabarni, bire ke noxoni, an ga saka ŋa xenxeno ba, ya wonna munda nan xenxe, an ga na xenxe, a ba, ndo hata du ŋa santaxu na giri, ndo sahintaxu na giri kata hajini jallen ŋa. An ga ra ga na xaranŋu ɲinde be dabari, ille ŋa na kere ŋa ra soron xaranŋu kilasindi, ou bien ŋa ra ga na dina na ke golle be dabari, ŋa na xenxe, ŋa na tume ŋiti ɲonkindi, ndo hata du ŋa santaxu ŋa gilli, ndo sahintaxu ŋa gilli, ŋa ra ga na ke dabari a ɲa na ti moxo ŋa. Aha, i dan ken tuga musen ŋa ɲaana ŋa, an xalisi ɲan kinna ŋa, ke kompere ga na taga, an xalisi ɲan kinna ŋa. Siginna kere ga ni noxon xorande, na sirondi, na ɲaxo ko kitan pa ɲaana Alla dangani, an pa tono baraju billa kitana. Aha, an ke ɲa dokotoro ɲa, an daga dokotoro ko ɲa xara. Ŋa na dokotoro ke xara, siginna na ŋa nin condo mendi, nanti ŋa ra ke dokotoro xara, kota ŋa ra silaminu wa jarana. Ŋa ra sere lansawante wa jarana. Kota go ŋa na hakarallah wa wutu ŋa kini silaminu ŋa, i ga du korosini watu ŋa nti kitana. I ga du korosini i yonkin cahanga tangini maxa moxon be. Axa ke dokotoro da ke xaranŋe do, do ke hakarallah siro do ke ŋanne ku na suwa yile na ɲa Alla mbate ŋa rangani. Sere be ga ra madrasa n ka sigindi, sere be ga ra kolen ko be a sigindi. Har ga dunon xaranŋe ɲa yi, tayira ko ɲa ga xaranŋe, a di. Dokotoro ko ɲa ga xaranŋe, a di. Kuran golle ɲa ga xaranŋe, a di. A ga ra ga ɲa golle hosu yi. A ga ga ra ŋa ni sonno me na nanti silaminun xa hajun nan kine ke, silaminun xa bire nan jongini ku tuwaxunu kundu yi. N xa na ku xara na ku no ni silaminu nangani, pour ya ga ɲaana na dina ke, na du demati dina ke moxon be. Ken biren ŋa a ga ra ke xaranŋe kundu susu ɲa ille, a su ɲa ille na ɲa Alla mbate ŋa. Har ga na Alla silinŋa ni nanti dura de xibare ɲa yi. Xa suwa ille ne na ɲa Alla mbate ŋa. Axa silami. Yo, wala halaka keni ke kundu ay. A ɲi n ke, a da n ke. O su ko humante na duru xote na bari bire ke noxondi. Wu ke be ga kina ŋa, a ga ho baka de. Wu ke be ga kina ŋa, a ho baka de. A ri Alla faren pade sene ti sere su Alla ga da ŋu laga na futu tangara 40 sine kita. Taxo Alla da lonjuru ŋa a ra kutan kamma. Bi mana lonjuru su nta xa n ke maxa, huja su nta xa n ke maxa, ke ta laga sikki Alla ne, nta Alla ma wu kina n ke ŋa. A wure mana ke wu be ga kina n ke ŋa, an ke la Alla bata ke, na Alla gollu xoore n ga ben dabarini ke wu noxondi. A ba hire ga ɲaana sababu, nan golli sire laga na gabana Alla tabaraka taala noxu ŋa. An ga xeeri xoore kitana taala kiyama kota ŋa. 40 sine bane. Bo kundu ɲaana ganu. Xorono du xoten dabari. O maxa daga mungu. Hadamaren me ŋa na ɲa ŋa nta simmene, ŋa nta mungu. An ga xati ki suna bona maxa. An daga taxu dingira woyi. Masala la kuy gonu. Ken taxe be an ga taxunu. An ta taxunu ti ŋa ne sire, ŋa ne be daga taxura ke illa na ga maxa na ɲa Alla mbate ŋa. A xa ga ra taxu ti ke be, duna du masala ŋe, ŋa ne ntanu ŋani. Maxa jehende no, na daga seye ti ke be, an xibare ga heti ke ŋa. Hinu na bone ken noxondi. Taxuran cuna daga illa maxa la kutira ŋa. Yo, ke ɲeni silamin ni haqilen toxo yimme di. An ga fofo dabarini. Hatta an ɲa ke ɲi ga na Alla farin ɲi ga ra ke be koni sallallahu alaihi wasallam. Ati hatta ma taj'alu fi imratika. Har an ga ke be ro na ɲa ke, an ɲa ke la ke ɲa di. Alle me la ke tanke an ga ra ŋani nan tanna baraji kita Alla noxu ŋa. Alla subhanahu na sadaqa. An xa ga na ɲi pourta ya ken xa ga nafaxande, lemme nafaxande, kuni wajibi ɲan kamma. Har an ga na bara sare ande wona silaminun kana ken na an karta tata har ga bakana bora ɲa forcé na ni gandi. I wa dabarini. Bal silama ko sara ɲi mera daga har ya ga na ɲi mera ŋani. A kina ga kutunga na wa ga nta hakken ti manten kinne. A ga na hisana bora ga na fayi, a hakken ni ga bana fayi bakana iga. A fayi na iga nta baraji kita. Yo xa a ɲi me ga ra ŋanne ke wutu, an ga kinna, an ga saga, an ga na ŋannan sono mendi nan titi, an na barajin kita tay, wallahi ile nan ŋa ni sadaqa ŋa. Yo kundu ɲa ni qaida gori. Ke holla ke noxondi. Qaida ke tuwano na ki kitabu noxondi. Nanti ibadatu ahli al-ghaflati adatun, wa adatu ahli al-yaqadati ibadatun. Ken qaida xore a ri. An ga na ke qaida terinka. N ke da an ke. O su ka humanten na yalo haqile ni yala. O ka hini kanga ku hillidi. Ti mungunto ŋa lambatiyen ni ladanu ɲa yi. Xa digame ke terinka siri de, ti mungunto. Ibadatu ahli al-ghaflati. Mungunto mbatiye. Soro benu ga haqile ga nta Alla kamma, i haqile nta baraje korosiye kamma. Sabe ti ku ŋa batiye su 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 ɲaana Alla ga da ho ɲi kamma wajibi ŋa na wutu na salle a da barketa na sume a da barketa na sumpa soni ke taba. Na haqunu benu ga ni wajiba ga na ku ɲa kini ba. Ta su ka humanten ba ɲaana dangani lada ɲa yi. Lada. A salno soro ɲa ta lada ɲa ni ta. A sume lada ɲa ni ta, soro ŋa sumunu xa sumunu. A ga nafaxa be kinni yaqqe ŋa ta lada ɲa ni ta. A ga sumpu be sono lada ɲa ni ta. Baraje korosiyen ta di ho su nta di. Sere be ga na ya ga nta baraje korosini yaqqe na nafaxande yi, sarano hilli naxande yi, taxalle ma demande yi, mare mun demande ŋa. Badan nan ŋa la kuwana digamun kono, digamu binu ga koyini janka nanti kunta kamana golle ke dabari, nanti i ya ɲa nanti yere ga na tugare kita la gara kota ŋa. Xa ra ke korosi an ga ba silaminu ndi moxo siri. An ga ba silaminu ndi. Digame be ga hosiri be ga ɲaana. Ɲoxote ŋa ra hosiri ɲaŋe ke batte ŋa. Digame mise ga ra hosiri ɲaŋe ke batte ŋa. Na daga taxu halle na cagidi a ga ra soro kubira ni maxance, ke ŋa ra hosiri ɲaŋe ke batte ŋa. Toran digame nta toxo. Toran golle nta toxo, a ga soro kati ho, a wa ɲaana katiya, a wa kun gollu ɲaana katiya. I nta kisina a digan toranto ŋa, i nta kisina golle ɲa nta toranto ŋa. Donc, ken bire ŋa kuwanu mungunto, ku ga batiye su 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 dubarni, i ga n xabana xeerin kita to ho yi, a so hakka mana nange ma bire ke ko lada ɲa nta. Lada. Bo hilani kan ga nanti, wa adatu ahli al-yaqadati ibadatun. Yo xa soro benu ga ni sere wullunto, sere simmanto, soro benu haqilen ŋa i menu di, i haqilen ŋa Alla di, i haqilen ŋa i ho koninton di, i haqilen ŋa i ho ɲaŋunton di. Ti ku ladanun cuni batiye ɲa yi. An ta di batiyu ŋa de, i batiyu ŋu digamen ta ken ken kama mene. Digamen na do hari kebe ga ni lada ŋa kun kama no haqen di. A ti hari ku ladanu. I ga n xabana kebe ɲa lada ŋa de, ta su ɲaana batiye ɲa di. Wallahi hari kun kamanu ŋa na ta salle ɲa wutu na lo joxen di, ne baka, Alla barajen ca yi ne dangani. Wallahi. Sere ga ro no misidi na bugu barajen ta sana de. Ke de ga haju tugo joxen ɲa di de. A ro nte ke barajen ŋa sana da, bugu nte barajen ŋa sana da. Ke di doro ke londi, ke di doro ke londi, na daga juman cale danga. I su daga, ke de ga ra juman cale ke barajen bana kita. Ke geli ke ga ra doro ke londi bana da barajen joppa geli no. A ga tere de ga ra barajen kita no ŋani. A ga ra juman cale da barajen kita. Manda ke ɲa. Ken ni ya adatu ahli al-yaqadati ibadat. Soro benu wullinto ŋa ni. Kun ladanu cuni dangani batiye ɲa yi. Wa axa silami seren nan du korosi ku hilli di. Yala an ka hini mungunto koy ba, man ka hini wullinto koy. Digame ka kati ŋe yi, ŋe be ga kono, an ŋe be ga tere ŋa na kata ŋe xa yi. O sono du sege sege. O ga na ɲo ga nta wullinto ku a di. Wa Allahu tabaraka wa taala ɲaagana, Alla ga no xa wullindi. Alla ga n finnoyi. Alla ga n pinnoyi. Alla ga n dora ga ti o teŋara ɲintunŋa ga no hutu kata duyi. Alla ga na barke ni ŋa na ŋe ŋu ke noxondi. Alla ga n to wu ke perdindi. O ga ke tambe be de ke o gilliran kene be de barni. Wa Allahu tabaraka wa taala ɲaagana. Alla ga no ŋa ni suro na noxonda ga na suɲo ŋa ni xeeriya. Kena ga silami. Duroxote ɲeni de. A hay anniya. Xa ŋa man duroxoto. I su wa dangina maxanta sedinay. I su wa dangina maxanta sedinay. Hakim ibn Hizam, radiyallahu anhu, a ken Alla faaren sahaba yi goy. A ti, i ke ɲiya, kota su, i ɲaana tana, a ɲi ga liŋi dangani Alla kota su ga di, i na ɲaagandana ɲa kita li kalla ke ŋa i ga ho kinne. A ti ga kota be yille ŋa na kari na ɲi ma ɲaagandana kita gari kanni nan tiri ke ɲaagene ho a kiniya. A ti wa ken kota jaatene nanti masubo ŋa di kita kota do mino, bi mana balon ŋa yanqi maxa kota be di, ko ku ga tini kota dumbe. Ke kota dinge maxa kota dumbe ɲi de. La ilaha illallah. Xa ra ke yugo da ke digame Hakim ibn Hizam. A ken ti ti ke ga ma sere kita li ke ɲa ga kota me ti ke ni ke maxa duna kota dumbu ɲi. Bon, ken kota dumbe be xa gere xa, a ti ya munda xa ɲi le profitene ken kota dumbe be xa ga nanti ke kota xa i gara toran kita ke kota di, ya munda ke tora xa ga ɲi dangani, a ba xeeri Alla noxun ŋa. A ti wa sagene xa ni na Alla ɲaaga, nanti Alla i ga kume ke xeeriya, ke ni masibo yugo an xa ga Allahu, an ke ŋa Allahu tabaraka taala ga da kini ya ɲaagana, an ga nda ke ɲa ni junubu go yampa, an ga nda ke ɲa ni darajan ti ŋa ta alxiyaman kota ŋa. Masibo nta hinu na kunne ɲaagana komen kita. Kome be ga na ɲi a haqilen ŋi dudi, masibo nta hisuro jara be su ga kitana, wallahi ken ba junubu ɲa yanqini. Ken Alla faaren ŋa ti, hatta sase ɲa ga komen cuhana. Sase. Har sase ɲa ga n cuhana. An ga har kukurniya, i ga diga murusu kona nangani. A ti Alla kamana kuwa ɲa na ga junubu go yanqi baka gay. Ke ga ti ما يزال البلاء بالمؤمن. Balawun ta gilli ti muminiya abada, a ga n kitana, a ga n kitana, a na n jaraba lemmen di, a na n jaraba an taxallenma, a na n jaraba an goliɲanka, a na n jaraba an ɲaxu, a na n jaraba an sarano, a na n jaraba an nabuda, a na n jaraba an ɲonki sa kemme. A ti kun jarabi un ta gilli tanke muminiya abada, i ga n kitana, i ga n kitana, i ga n kitana, lagarun ŋa an ke ga na i kalla kota me ken ŋa ɲini, an ga n xawa nan tuge to hohoy jarabu nda kuncu su yanqi baka ŋa an kullu kulle ɲa lagara kota no junubu nta kinallay. Yo, an ta ga silaminu ɲaana no ŋani, i ga kumene key. A gabe. Alla ga na jarabe be kiɲeya. I nta limanan ka xunu tay. I nti kitu tigara kata Allahu tabaraka taala yi. Summa golle ɲimme bonne ɲimmi me ho xore kanga tawhidi ɲimme hay bonne ke ŋa xate yi. Silama ko ke me hay bonne ke waxate yi. Simay buru mbay gili ke ŋa xate yi. He, i di n korto a koy. I na di n batte ɲa koy. Awa, i di ɲa kunda, i di ɲa kunduwa. I go na siga karsa an ga na ke du dura dante gilanda ke ya ga mundu. Wa ke mere ŋa jarabe ma to ŋa di. Ama jarabe ke barajin kita. Sabaru be ga n xabara jarabe ke batte ŋa laga tugana tiga kume ke ŋa. A sage ga di ken barniya sababu a na ɲa dangani kasara hayde ga na ho xore ɲime ga bono na maxa. Ke ŋa na dina ŋa. La ilaha illallah, Alla ga na hakla sire kinoy. Yo kunu na ga silaminu. Ko wa hay komen ŋulle ga na gilondi. Sere wo ga na danga ɲa na bire ke mu mancu ɲa na lambati ɲa yi. Sere wo ga na danga ɲa na lambati ku bana Alla ga ti ga ra ke be dabari ta ga ke dabari, a ga nda ke ɲa ke baraji ke na ga ke, a ke na ga ra lambati nu ku bana yi, a ga mbere ti ku ɲa, ku tege ga yi. An ga ti ku soro le nta bana. Yo, kundu ɲa ni. Sere be ga i ga ni linga ɲi ga na nanti i na Alla, ti Alla ga na nema ɲi ga de, ga sigi i ga na yuru be ɲi i koren kamma. Sere be hakara la ŋa ni kiya, miru ŋa ni kiya yi. Kiya na barajen kitana. Sere be ga ga lenga na ŋa man koren ɲi ga de kundu an na yagu. Est-ce que kiya barajen kitana? A ken para toxo na titi yagu ne. An ga ma toxono ninka, an ga ma ɲa ɲa kunna sute. An ga ma ɲa kembere ŋa ɲi meni ndu way ba nindu koy dunay. La. Sere ba seye ŋa daga na ga kinni, a ga sagene ga na nati sonno mendi, na ŋani sonno mendi, nanti Alla ga ra ke xeeri be ɲa ga ra sigi ga i ga na yuru be ɲa i koren kamma, sigi ga na yuru be ɲa i maremunda, sigi ga yuru be i taxalemunda ŋani. A ga ne hoho kinni, a na susu kinni ke hakaralla lasilin kamma. A ga ne digancire su kono, a ga ne taxura su yi. Sigi ke taxura kundu, na xawa miniti no mene ke taxura, 20 miniti. Sigi ke 20 miniti noxondi, nan taxu, ma sira na hani tin xay. Ou bien na sira na tiga keta, ken mani ya keta. Soit, sere gona hakaralla go koni, a na soron pakaralla mundu hi godi, an na noxunu kulla ko kine, ken ni baraje ŋa. Man ka sira na hakaralla bure go tare tina ke dabari, nan na ko sa, a ka man noxunu kulla ko karsa ma ke dabari, a na baraje kita. Ke ga imme, a ke ɲi mena taxu, Ewa, soro ŋa na i ga duna den xibaru ndo hinu wa, i ra kullo na hinu be ni ga junubin kitana. A ku sere ga masala ke daga na yelema hi goyi. Aba hibe jonginte ŋa ti soron dinanu ŋa. Aba haga daga taxara ku haga xeerin duru duro ŋa taxan ku kamma. Soro gona yale halana kunu ɲi. Xa yugo a di tan na ku sege ŋa la he. Karsa gili gara hayna ta gara ga soy moxo jorde de. Karsa gari kita kamben taxaruno koy. La ilaha illallah. Alla ga na hakala sire kinoy. Yugo no ga halana kunda de. Ti karsa wulani masala raga, gama taxura so kege, ti soyen naxa karniya. A ga jukundi ke ɲa yi. Aba keta, i gara ken kama ŋari keta, hare gara soro ɲi masala suru benu gone, ay ga terinko maxa sa karsa wulani, xorna karsa terinka. A ŋa terinka ta ken ŋa junu, tonŋu ŋa konni gare ŋa gora, so konni. Sere ŋa garen kono, garen para munte ɲini, i ta ŋa na garen ko, malika ɲi me la toroba gana, mila walle na naxa. Mila ra ma kilo ni do ho. Sere be ga tawna ga ken kun garo din ko, ko na kun ga tawna ga so, na ga kamana genne malla kute ɲi. Alla ga ti, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Xa da me dema, Alla n batinu, Alla n kanne ɲa kamma, yo xa hibe gani junubu ɲangen do ya dan taxu ɲa, xa maxa me dema kun kamma. Sere su ga Alla kutana xa maxa taxu, a ga na kin kamma dema. Taxura su ga na daga ɲa, masara na su ga daga da ɲa, Alla kutu ɲa ga ɲa no, hinu ga ɲa no, i ga nta linŋa Alla dangani. A ga silame taxura heti ken ŋa. Alla ga nta kuɲi la na baka ken daga moxo kamma su. Ken taxura hanna wara. An ga ma ken ŋa su laxara kota ni su kapa junubu ɲa di. Yo, kunu ga a ga kone ke su su jate lagana. Ken ne silame be ga haqilen to, i gun kunna ŋalla ta i ga taxuna hayme ra keda da ɲeme. No, amma la keda ga an taxunte ŋa no. An taxunte ŋa no, i ta an ken taxunte ŋa na wajibi an kamma silame, an ga silame nungu naxa ke. Na silame ɲamari to sira ka wasira, nti ken wajibi, sere ga me nta ke ya tu. Sere ga me nta ŋa la nanti ke kite, a ba nanti wajibi hedi. An na an punin silame ɲamari to hosire ŋa, ga ho buri be ɲaana na kabay, wajibi ɲeni. Alla ka kina ko de wajibi ɲeni. Ya ga ŋa na tu ke ta nan ta Alla ke ŋa na ko ke ta, ke ŋa na ga na fitina do balawa, an na wase ke ta na ko nan jonu mendi. Aha, ɲi ma honi ntar ni kite ŋa, taxura ke ga nan du goro na daga, na taxura ke to ga maxa. Ndaga maxa da kaw junubundi, an kaba kunu ɲe. Yo, kunu ɲe, inshallah, wasi kere, wa Allahu tabaraka taala ɲagana, o ga ra kubenu koni ga ɲa sawaba ŋa, Alla ga ndi famindi gollen xa nondo dangani. Kebe ga ɲa hutunde ŋa, wa Allahu tabaraka taala ɲagana, Alla ga na junubu ɲampo danga, wada ga dangani. Yo, har sa wa Alla ɲagana, Alla ga no wu kere ga na a kura, no wu kere ga na kura titi hosiri ɲange ŋa. Alla ga ndo gollen cu ɲa Alla, golle Alla, o gollen cu ɲa Alla mbate ŋa. O la danta hinu o, o gilli nan xenno, o yiga o, minne o, o batu o, wa Allahu tabaraka taala ɲagana, Alla ga nta ho bonondo dangani, Alla ga na suɲo dangani Alla mbate ŋa. Wa Allahu tabaraka taala ɲagana, Alla ga na sonomu na haqilu kinoyi, kebe go hutunu kati kunŋandaranta hinuyi. O ga kunŋanni wutu, o ga nta perdini ho ho bire noxondi. Wa Alla ɲagana, Alla ga na nuni gira gada. هذا وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.